Hvar er hótelið? Hvar er hótelið? Ég er með pöntun. Ég er með pöntun. Hvenær er innritun? Hvenær er innritun? Get ég fengið matseðilinn? Get ég fengið matseðilinn? Ég vil panta þetta. Ég vil panta þetta. Get ég fengið reikninginn? Get ég fengið reikninginn? Get ég borgað með korti? Get ég borgað með korti? Hvenær kemur næsti strætó? Hvenær kemur næsti strætó? Hvar get ég keypt miða? Hvar get ég keypt miða? Geturðu hjálpað mér? Geturðu hjálpað mér?